Kabut pagi menggantung di atas hutan Pakuan. Dari balik bayang-bayang pohon rasamala, terdengar suara gamelan samar, seperti nyanyian leluhur yang menembus waktu. Di singgasana batu yang terbuat dari andesit hitam, berdirilah sosok yang kelak disebut rakyatnya Sang Haliwungan. Prabu Susuk Tunggal, raja yang matanya seperti dua bara api di kegelapan. Ia memandang ke arah timur, ke balik gunung tempat Galuh berdiri. Di sanalah saudaranya, Prabu Dewa Niskala, kini menumbuhkan benih yang akan mengubah takdir tanah Sunda. Zaman sedang berputar, wahai para leluhur, bisiknya lirih, dan angin membawa bau perang. Bertahun-tahun lalu, ketika ayah mereka Niskala Wastu Kancana masih berkuasa, tanah Sunda dibagi dua agar damai tak pecah. Sungai Citarum menjadi batas, sebelah barat untuk Sunda, sebelah timur untuk Galuh. Namun, pembagian itu, seperti pedang bermata dua, justru menanam bara dalam dada kedua saudara. Prabu Susuk Tunggal, pewaris Sunda, dikenal sebagai raja yang tenang, teguh dalam tapa dan ajaran Sunda wiwitan. Ia menganggap kekuasaan hanyalah titipan dewata. Tapi, di istana Galuh, Dewa Niskala mulai tergoda oleh darah muda dan bisikan dari selatan utusan Majapahit yang datang membawa janji persekutuan dan cinta. Darah Jawa dan Sunda harus bersatu, kata sang utusan, melalui perkawinan agung yang akan mengubah sejarah. Namun cinta itu melanggar titah leluhur. Perempuan yang diambil Dewa Niskala, seorang putri pengungsi Majapahit, telah dijanjikan kepada bangsawan Sunda. Sumpah leluhur pun retak. Ketika kabar itu sampai ke Pakuan, bumi bergetar. Di alun-alun, rakyat berbisik bahwa kutukan akan turun. Prabu Susuk Tunggal turun dari pendapa dengan langkah berat. Ia memanggil para brahmana, para pangaulaan, dan senapati agungnya, Rangga Tirtanata. Galuh telah menentang adat. Apa hukumnya bagi yang menodai darah Sunda? Murka para dewa akan turun, Prabu, jawab seorang resi tua. Dan sungai Citarum akan menuntut darah yang pertama kali melanggar. Malam itu, Pakuan sunyi. Di tengah hening, Susuk Tunggal duduk dalam semedi di bawah pohon hanjuang merah. Angin berdesir membawa bisikan suara leluhur. Suara itu memanggilnya dengan gelar kuno, Sang Haliwungan, penjaga batas antara manusia dan Niskala. Kau harus menegakkan keseimbangan. Ketika matanya terbuka, petir menyambar di langit. Di tangan kanannya muncul pusaka kujang naga, bilah bercahaya, yang dipercaya hanya muncul untuk raja sejati. Tanda bahwa para dewa telah turun tangan. Di Galuh, Dewa Niskala mendirikan perayaan besar untuk menandai pernikahannya. Namun, malam pesta berubah menjadi badai. Dari arah barat, pasukan Sunda datang, bukan untuk menaklukkan, melainkan untuk menegur. Utusan membawa pesan dari Pakuan. Kau telah melanggar hukum tanah dan langit. Kembalikan kehormatan Galuh sebelum Citarum menelanmu. Namun Dewa Niskala, yang kini didorong rasa gengsi dan pengaruh Majapahit, menolak. Aku bukan hamba Pakuan. Aku Raja Galuh. Dan darah Majapahit kini mengalir di tubuhku. Teriakan itu menggema di istana Kawali. Sejak malam itu, Galuh dan Sunda tidak lagi bersaudara. Tahun-tahun berikutnya dipenuhi ketegangan. Pedagang di Citarum dicegat, para resi pindah tempat semedi, dan rakyat ketakutan karena sungai menjadi keruh seperti darah. Dikisahkan, roh penjaga sungai, Batara Citarum, mulai menampakkan diri dalam wujud ular raksasa bermahkota emas. Suatu malam, Prabu Susuk Tunggal memimpin ritual di tepi sungai. Ia berlutut, menancapkan kujang naga ke tanah memanggil kekuatan Niskala. Air beriak, dan suara gaib terdengar dari pusaran air. Wahai Sang Haliwungan, bila darah saudaramu menetes di sini, maka kerajaanmu akan jatuh. Air sungai menyala biru. Petanda ngeri. Susuk Tunggal sadar. Perang antara manusia hanyalah cermin dari perang para dewa. Ia harus menahan murka, meski darahnya mendidih. Maka, ia memilih jalan sulit. Menjaga perdamaian, bukan dengan pedang, tapi dengan kebijaksanaan. Namun bisikan Majapahit semakin dalam menusuk Galuh. Dewa Niskala menyiapkan pasukan, konon dengan bantuan senjata dari Jawa Timur. Di Pakuan, para penasehat memaksa Susuk Tunggal menyerang duluan. Prabu, kata Rangga Tirtanata, jika kita diam, mereka akan datang ke sini dengan panji Majapahit. Pajajaran akan lenyap. Prabu Susuk Tunggal menatap langit, lalu berkata pelan, tidak ada kemenangan dalam perang saudara.
Tapi bila darah leluhur ditumpahkan, maka aku sendiri yang akan mengakhiri zaman ini. Tahun 1481, kabut tak pernah hilang dari hutan Pakuan. Rakyat percaya itu pertanda alam menolak cahaya. Pada malam yang sama, di Istana Galuh, Prabu Dewa Niskala diserang sakit misterius. Demam yang membuatnya berhalusinasi melihat naga menyala di atas Citarum. Ia memanggil utusan ke Pakuan, meminta ampun kepada kakaknya. Namun sebelum utusan sampai, badai besar menghancurkan jembatan Citarum. Sungai itu seolah menutup jalan perdamaian. Beberapa bulan kemudian, kabar kematian Dewa Niskala sampai ke Pakuan. Susuk Tunggal berdiam diri di ruang semedi selama 7 hari 7 malam. Ketika keluar, rambutnya telah memutih. Wajahnya seperti menanggung beban 1000 tahun. Zaman ini telah berakhir, katanya pelan. Keseimbangan sudah ditebus dengan darah. Ia lalu memanggil menantunya, seorang pemuda bernama Sri Baduga Maharaja. Kelak disebut Prabu Siliwangi. Kau akan mempersatukan Sunda dan Galuh kembali, ujar Susuk Tunggal. Tapi ingat, jangan perangi bayangan masa lalu. Bangunlah Pajajaran di atas kedamaian, bukan dendam. Suatu pagi, ketika kabut menutupi Pakuan, Prabu Susuk Tunggal berjalan ke arah hutan keramat di kaki Gunung Salak. Ia hanya membawa kujang naga dan seutas janji kepada para leluhur. Rakyat mencarinya selama berhari-hari. Namun yang mereka temukan hanyalah bekas tapak kaki yang mengarah ke gua batu. Dari dalam gua terdengar suara gamelan halus, seperti doa abadi yang tak pernah selesai. Sejak hari itu, Pakuan bersinar aneh. Langitnya lebih cerah, udara lebih lembut. Orang-orang berkata, Sang Haliwungan tidak mati. Ia hanya berpindah ke alam Niskala, menjaga keseimbangan hingga akhir zaman. Tahun berikutnya, Sri Baduga Maharaja menyalakan api besar di alun-alun Pakuan. Ia memproklamasikan penyatuan Sunda dan Galuh menjadi satu kerajaan, Pajajaran. Namun di setiap upacara kerajaan, satu kursi kosong selalu disediakan di sisi tahta. Kursi untuk Prabu Susuk Tunggal, sang raja yang hilang di kabut.